Abo boona n'abatuura ba Rwengwe omuri Kashayo omu gomborora ya Bugangari omuri disiturikiti ya Rukungiri. Gad Biyenje Rugwabiza otarikuhurira kurungi obu bataire naagira ngu akaza kwakiira embuzi ze kwonka omushuubuzi Jackson Twesigye yaamugwera yaamuteera enkoni ezaamutsigira omu mbeera mbi. Ogu naagira ngu kwiha ateerwa takatereeraga nikwo kushaba abarikurwanirira obugabe bw'abantu na munonga abarema okumuhwera akatunga oburingaaniza. N'embuzi. Owaakuteera n'oha? Tatu niwe yanteera, yanteera hamwe n'enkoni z'embabi hamwe na bati omu maguru bati barikuturagura bati reero banyita omu nju. Omushaija wangye bakamuteera haza owamutiire ni Jackson haza ari omurema tarikugamba mbwenu weena ari aho mpaho ari nk'aho mpaho mbwenu ataine n'eki eki arikubaasa kukora mbwenu yaaragaraho yaamuteera. Hariho abatuura abagambire aha kyabaireho. Kanwagira nti rahuka nti shwenkuru bamwita nti rogu nti rahuka oreebe. Nimutwara okahika ati apana tinywe bati tinabibaasa ti obu bari eka emwe ati iruka ngu oyete nyokozaara. Nyirukanga nyeta maazaara, maazaara aija. Ku tuba twahika aho mpaho Jackson arikutushanga kyamuhuura. Jackson ku atureeba amurugaho atemba epiki sipiidi ayiruka anyegyera nyakariro agyenda. Nshanga ogwo agarami omu mbuga, mbuga niho na nyina nangwa nguriya tumureeba babicangakyanga babicangakyanga ndaba nkwata omuhanda gwangye ntaaha. Kwonka omushaija oku yainamire kusibura embuzi, aho ngu niho yaateereirwe ainami arikusibura embuzi. Omu kuzisibura oriya ku yaamazire kumuteera yaamuhaire embuzi ze ogu yaijire bwaizire aza aharaara naaharugwa. Ime Turyabagyenyi orikukurira abarema ahabwa disiturikiti eya Rukungiri ajumiriire ekikorwa eki kandi araganiise okuhwera nyakuteerwa kutunga oburingaaniza. Owakozire eki ekintu nateekwa kukora ki? Kufesinga the law. Kandi ninshaba abebembezi egyo emishango eya poriisi oba kooti nituba nitushaba oburinganiza. Nituba nitushaba oburinganiza. Yes akaba kwakuba yakozire enshobe. Oku nahuriire akashumurira embuzi, ku yashumuriire embuzi, embuzi yatoora omutaahi weye tibakukwatanisa, ku yagiire kuze nk'omuntu otakuhurira bahika nibamugundura enkoni y'omu mugongo bakumugunduura. Tugambireho na Jackson Twesigye orikuteekateekwaho kuba yateire ebiyenje kandi ayehakaine ebirikumugambwaho. Bambeehera ngu nkateera omuntu kwonka n'ekishuba twine emparana z'okuruga enyima z'amataka taata akaba aine abakazi baingi ku yaatubaganisize hati omukazi owaabaire nayenda ngu tutatunga aha itaka yaaguma naatuharana aha bakazi mushanju hati omukazi omwe naaharana abakazi abaana b'abakazi b'abakazi mukaaga ku harikurugaho omwe amutaho katemba ekirugaho azaho ataho endiijo aineho omwana omutabani w'ekirema niwe arikwebembeza omu kukozesa za katemba n'enki byona z'okugira ngu bakunde batubinge omu mataka. Amakuru aga gashakwa Dan Basibye.